Dilayalong ke ongdong rakiamar ke long. Assam University Difu campus along pen Manisa rong PP Anthropology Department pen mesen asat lang kacepa unduna pot ahemasor la pen monduliatum hirjume ke hangti. Sai jogje rat thurpak chekadolong kacheselam. Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso dawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Pang kem bortoman la Amar Jiwan adawai cendon pen jolari kengi sukat iri kengi sukat timi harja hai bang sap nipon bom la phasa tipi jone bang kola sia konon kacien thulu Klardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom pinia daba birtalong penili sami mirinahan sepi pinia birtang ton pen arjuik thang Kedam tang preni phai kriner kep anikang sampor phai phora achitim apor malom dilai towar krong thom kache togalong raikom saikhia tum kaikia son thak thak ki ton kilang ponbom apor ahut ihum I-20 kara long pen kuti hini so se a drugs mate yaba tablet kilong pon Birta kilong pon atengke ihum I-20 ka registration number AS01 AR2221 along ka khuruasai dingdunsi gari along ke patu joy yaba tablet Musuring ko la sirkebra pharoner kep adrak samu nepon long lo kinepon long yaba tablet hithia long ador kattu kawi kuti hinian bak ador doji pusi raikom saikhia tumpen pachini pon Birta ke long dona tengke labangso akar Manipur pen sike wang lapen Guwahati an sike paliji pusi labangso asai lang no long kacherap dona tumpen cheko bir pon Bangke thom ke pon vega bang phwa tuma phan raikom sai khia tum nepen ingnang pon sik hem kang sak beng pon lo pusi birta ritun long Dilai pen bijoy rong pi karbing long lai Duarbaguri constituency Dethor Angjok Hanserong Amikar Projen Rong Pilapen Amphu Kropiatum Asupia Kibisi Sangpi Manisa Rong Pipi Assam University Difu campus along Anthropology Department pen Mesena Satlang Kachepa Undun Tegapot Ahemasor Lapen Taradong Amondolia Tumpen Arnama Hirjume Kehang Pipon Sangpi Manisa Rong Pipi AG School along Pensi School ke Charlie Dun Tang Cheng Ponlu Laso Phi Dethor ME School along Charlie Dun Thulo Lapen ke basat lang Langklang Wong High School pensi Satlang Tokdun pen Mesena Satlang Chipa Undun si Difu Government College along Charlie Dun Thupen BA Angdengta Difu Government College pen Chipa Undun Thulo Laso Phi Assam University Difu campus along Anthropology Department along Charlie Dun Thu si Assam University Difu campus Anthropology pen second mate Hini Angdeng pen Chipa Undun pen Ahemasor lapen Dethor Aradaphan Non Owikimia Phan isi Mesena Towar Paklang Ponthulo Sangpi Manisa Rong Pipi Lo Than Bang Phi ke claim ji si aninghang Athe Karbiang Long along Lo ke Charlie Penangan Paphilang lasi Karbiang Long along Lo ke Charlie anat ingthur ponang jilang Ilitum Karbia tunta anso se paprang dunangji lang lapen education abangke anso se paprang dunangji aphan anutinta bor ipon nangalang pusi Sangpi Manisa Rong Pipi pen ningje pon Ji itu Karbiang Long stami kita kiri stami aksak untuk jumson dolan pot kasi anutin stami kita kelan bangke kapol ipon siakin di antu dai chode riyata mena api apo tungta kacelang pen osoma kapatagi pan marke anutin ta boriet pusi dilihit mathado non hajong nitum angjok anse BA pasai de bangka thom kensing anse pu adam forester asuma
Lasonsi sakuri baturi anutin the doreplo nona ke sar teram chelo lasi sonak taxi anutin au samapa apia portum bor ipen MA nanam ke MA pass pe pura tangte hoilo BA pass se kar hasuka muilo dala nam ke MA pass dep ta koknana abiat enanglan upene aptep to nangla lai hormon o lasi nili sopi ane kang pangke biak sik proitula News report Karbing Long Live. Duar amla MEC constituency arlo kudam ronghang arong along mate karlitang sumila ronghang piatum arong along ani ding ploya phita mesen parai harai ka chekap adolong ka videra jok sai jok je methang a hema sai che orinti si radatum thur pakpen chek adolong ka cheselam pon pinpur dami bangso dolong laki aningkan wang setami rat pensi semar ponanglo athema lang ke theke wanglote bangso chek adolong ke lang pontek kiti lasinile tum aningkan wang setami rong isi thur paksi chek adolong chesemar pon kitilo lapen labang so dolong nang semar pinangji pusitami nile tum duar amla MEC aphan abatai tami chuning ridamlo setami adolong abangki nile tum rong arat pensi pinyani an setami chesemar nang bom titiglang pusi rata tum pen chethan pom ponlo lapen arlenge the phans tami nile tum batai da chuniri pon piklo tami nile tum khanang rabre lapen tim pipe nanglang tanang langle chondro prophataro akhai ali phans tami tum chuning rilo batai da chuning ri damlo setami nile tum ampan tanang langle lasi non efong abangke MP election se frang abangke nile tum phan nang rabasonte la bangso dolo nang kim pip asonte pusi nile tum lasi kudam ronghang arong along ke do arada tum pen ke than pon thuki labang so dolong mesen ke chelenglong jia phan ke nili tum rat thur pak pensi semar pen chelenglong bomlo lasi non MP election mate MP kilik nang lelia prang ke labang so dolong nang semar pi pon asonte mesen ji pusi kudam ronghang arada tum pen tim karbiang long aphan ka chuning rialam the chipaklang pon asi kadowe karbiang long aral stami labang so dolong bala labang sorong ke chini holo kalitang ile tumang gi simila rong hang piarong lo asi labang so dolong ile tum kewang kedam kisu tektik aposini tum pini kimpon lo lapen labang so dolong ke ningkan sidam de lang thel ke kontrak nasi chuniri lo arlenge thei karbiang long tim karbiang long sor phans tami nile tum chuniri pon lo nangra pasonte pusi lapen sondro taro prabha sondro taro akhai phans tami nile tum chuniri pon lo dongka mukam pen wiki be Karbing Long Live. Manja hidim teron arong arad amikar chingrum pet pen dipu alang roya kum ke do ke pathu along klamalong ke pangthira sai ke dengpon labang so ke pangthira sai ke dengpon ahut rong isiang bong chingki je than lapen lamthe kachipari apor enponsi noni prang ke wang jiani apor ahut manja hidim teron hawar kapaching thur dun thekji aputhakta asona lamthe kachingwai padoponlo lapen Karbiang Long Chanmas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan prab chin pen labangso manja hawar hidim teron pathu aklam along open stage lapen playground gallery hai hui prab chin pen nangke pajir ji aphan manja hidim teron arat apharman pen rada cyclem bang pu rup sing teron pen chuningri pedopon thu dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Live. Ingdeng isi karlitang langhut ronghang chikimo men pen football ke pathu angdung giti ke pathu ponalong atur kimi FC atum gol hini pen kache pahai pon kidamtang preini phai krep horni teke langjun jengrong pi chekso langso LP school pathu aklamalong malongari FC atum patir pi pon si kicheng siang deng karlitang langhut ronghang chikimo men pen football pathu kibi ponsi kidamtang preini phai krener kep arni an angdung giti pathu pontanglo Bangso angdung giti ke pathupon amaya long aluhi sarpoaman pen Guwahati High Court Advocate Ruby Singh Ronghang chitongdun lapen man pen aluhi man pen KSA CEC Organizing Secretary Rostom Be KSA Hauraghat Regional Committee amaipu Robin Kiling Tikilangjun KSA aro amaipu Joydos Terang SDB Roton Tokbietum pendanglok Pindangan man pen gedobang sabang pietum lapen kalitang langhut ronghang achor
asomar adonarap rong berong thak arat anparta ke ongdong football ke pathu ke lang aning ke hangatum chetong dun si ke pathu aliralon pidun ringti bangso ke pathu pangcheng pon pe prang karlitang langhut rong hang akarjong chom rong me ke padodun long pe me japhan chikimo milor kai pon si karlitang langhut rong hanga sopo mensing rong hanga hin pen alang likaya la muthi hekpen chethan pon bangso angdung kiti ke pathu pon aterana tum lake atur kimi fc lapen red river fc tumang bong si pathu pon lo ke pathu bama pora hut atur kimi fc atum ke thek mucho da jok gol hini pen che pahai pon lo bangso ke pathu mesen pen ke pachun pon pe me theka puthak bangso ke pathu ka che patir pi pon malongari fc atuma phan karlitang langhut rong hanga sopo adakwam bodon rong hanga hin pen kachoro pa je pon laben bangso ke pathu pardun ron pen ningkan ke thoman padu ponji puta than pon ke chengsi football tournament ke pathu pon kali tang lang hutrong hang citit tarik flipen pini angtung kiti pre tarik throkan ke cepate pen kadok awe atim bang tim plike praplian do lasi la bang suang bong pen pini tarik kre throkan angtung kiti bang ke atur kimi fc la pen red river fc ang bong si khela pon lo la bangso ke pathu pon bomalong asap ke thek muchot ajoy ne atur kimi atum red river phan golni pen thapon si khela bang ington pon ikok lo dong mukak pen samsing inti karbing long live pinia da babirta ke lapuan si kang tonik lo